mama. Yebo. Right. Yilo kuze imbuzi yami. Oyimbuzi yakho le. Yimbuzi yami le. Izala ama twins jokade ngichasile khona phansi. Ibambe mfana umntaka sister. So lapha yiyade ngisho mama so indaba le mama bengicela ukuthi lapha sicishe kuhle kuphela. Vele kuhle kuphela asikuthi ngamalobolo phela lawo. Hayi asomalobolo. Uvala amacala akho. Iqiniso. Yikho engikutsho. So ngizama ukuthi lami konke khona okwenzakelelo mancu. Nansi imbuzi mama. Siyalandela. Ndiyalandelwa impongo kalokhu izene kaChuma la. Lezi ezinkulu ezamakhanda abo. Iyalandela imbuzi. Vele ngisha ama twins. Ichanga nga222. So esizafika injayile 22 la uhluvala umlomo wakho kuphele. Angifuni ukuzwa futhi. Hayi uma ngincicile amafoni nami. Angifuni ukuzwa. Angeke futhi. Kube kuphelile khona. Kodwa anti lakwazi mama kwalapho kwama khona amanzi akhe. Yikho ngitsho mama ukuthi lapho kwama khona amanzi kanjani aphindami bengakhulumela ukuthi kumbe ngithini. Kodwa inamba enhle ngacica. So lapho uthi amanzi lapha amakhona ayaphinda uzabuyizwa kuma futhi lo mama. Hayi ngikuthi so angazi lizakwanisa ukuyibamba. Hayi uzambambela ngithi usuza hayi mama maye naso sifuna ukungisiqhamuka. Hayi sorry mama hayi mani imbuzi le anti abona ukuthi imbuzi le yenzani. Hayi kuthi ukuthi yikho zakwenza futhi. Asambeni hayi into engasifuniyo zenezi. Asambeni mama njengoba usuchilitha amanzi akahama yikho khona ukuthi okwenza imbuzi. Kuphelile mama asambeni. Imbuzi engasifuniyo lezi. Asambeni mama. Ngabe sokuphelile ngenze ukuthi lami inqa indaba isiphele. Siphelile. Khona kokwenza imbuzi kuqeda imbuzi lokho uzongisindo khona. Uyabonga baba. Ungakuphinda angifuni ukuzwa.